Corona, lu jangan ngadi-ngadi lu jadi virus Lu datang ke Indonesia rusuh sama satu Indonesia, tau gak lu? Belepetan gua ngomong. Ini kolak udah libur nih, kerja diliburin juga nih. Lu kagak pikirin apa cicilan gua? Liburin apa? Tolong pemerintah kalau mau lockdown yang adil, cicilan juga diliburin. Coba gimana mau bayar? Pasar mau tutup, gua mau nyetok kagak punya duit buat beli, tau gak lu? Hand sanitizer udah mahal. Coba lu bayangin. Pusing nih pala Miss Queen, tau kagak lu?